Pupu TVगी educational section ओइरिबा Bright Tutors Nambal Bazargi 11 amadi 12 की अखनबा क्लास हौजरगनी हाइरिबा 11 amadi 12 की क्लासिंग असि experience लाइरबा ओजासिंगना ताकपी तमिगनी amadi study material kaya amasu free da pizagani akopa marol gidamag Pupu TV Nambal Bazar da contact tobiyu phone number 8258894986 मोहन सिंह सुचेन सिलाई लेबाक मियामना माबु फाजिलमी मतमदु ख्रिस्ताब्द लिसिंग अमगा चानिपान कुनमंगा इनिंगथौ गंभीर सिंहाना पालिंगाई मतमनी मतमदुदा कंगलैपाकता अचौबा इसिंग इचाव अमा थोखी इनिंगथौना लैपाक मियामगा पुन्ना होटनादुना इसिंग इचाव अदु थिंगनबा कन्ना होटनाखी अदुबु थिंगबा ngamखिदे निंगथौना तौफम खंगलक्त्रबदा लैपाकी अमाइबा अमाइबी तानरमी मदुदा चनु निंगोल अमा थिंगिल थिंगबदा हापु नत्रबदी लैबाकी अवाबा कोकपा ngamloi हाइना माइबी लाइफाव फावरखी यामना नुंगाइतबा थौदोकनी ngasiगी मिरोलना काउनरक्लबा वारी असिबु पुपु फोक टीवीना एनिमेशन ओइना सेमजदुना ngasi मियामगी मफमदा नौहौनना अमुक हन्ना पुजरकली सनौजम चनु थंबालनु यारिपोक तोपसिंग थादगिनी थंबालनु अमदी मौपा थंबालजाव अनिबु ममा लुखराबी चावबीना लैतलाइरा कया मायोकनदुना योक्जरई इमा अखोई इबुंगो हलकलगा साक लामले हाइना निंगाई तौरकलनी अदुबु अखोईगिदी चेंगसु अमत्ता लैत्रे करम तौसिगे इमा इमागी बेमा नदु निंगथौना हलवाइरकलगा चानबनी हाइदुनने इमाना पान फुटलगा थमलबनी इमा अखोई चालुरेबो आई चा यामना लामले इमा इमागी तंफाजाव ngasiगीदी इमा खोईगी चेंग लेतदना चाक थोंद्रेनी येंगोय होरे नुंगदांग ngंताना थोंलगा चारसिको अस इमा आइदी चा यामना लामलेबो होरेन ngaइबा ngamगदबो मानदिये इमा इसेमगी इबुंगो नंगी आराम खौरांग बकोकनबा इमाना पान फुटुना थमलबनी लाओ इमुंगदा जंगलसे पान अफुटपा अदुना नबुक थन्ना सारो लाओ होई चेमहल इता ललिता ngasi korau nongja asidi nata aigi pukning wakhal ase yamna charang nei malang bamana liri humlakpada pata satliba tharo thamba sing asina maning makha tamna jagoi sabase ubada nata aigi wakhal ase langtak nareda ko ita hauna sa poiro pata satlibi Singel thambal mayam sibu uraga ningoloibi kanana nungoloidagi ita nangda natiye nata oibi aihaksu pai mapukningse nungolibani haiba ngasi korong nongja asidi kari nongbu oirigaba
Thambal Kobi Lairangna, Ipakta the Satadana, Laikang the Susalamgani Haibadi, Aidi, Nahan Makai, Kangdito. Ita Thambalnu, Nakoyani, Waring Haksanauko, Ingo. To, Pat Panda, Sat Iba Thambal Mayam say, Hectuna Aingaram Gequeta. Nungayda ko ibungo, iyayda satpi singil kaya, khoymo sahom kanmanduna nason haina khangliba. Nason pikna khoymo na pairaklaga, lairang bumi paihan, ikai phirup khumhan badi, huran bagi machatni. Launam Chaubi Lairango, Koimungang na Pairakpada, Lairang Lahi Lot Krabadi, Koimu Pambai Lairaro, Lairang Launam Taubana, Koimu Masu, Huran Bani. Lairang mana launam badi, ikai thiduna taubani. Ikai thi bahai base, lairangidi laithungni. Ikai Thibi Nujao, Nahaki Koloi Binglenbu, Pakang Moibaina, Kangzaningido. Khungang Zanura Ningolne, Lairakonda Sachabini, Kenjong Yaudana Pomzabi, Ikang Pata Sachabi, Lairang Kongi Lairang, Koloi Minglena, Thambalnu Haina Kauzai. Thambalnu Haiba Koloi Minglenga, Nuzagi Maitonga, on Tok na Chana Kreda. Ningol Egi Koloi Minglendi Haijakre, Ibungi Koloi Minglensu, Amokta Takpiramo. Laibak Chaubi Thambalnu, Aishu Laira Lamjani, Koloi Minglena, Mohan Singh Kawi. Pharenga Sigidi, Mingsu Kangnaravanina, Aishu Yumdahan Krage. Nong Mamatang Chabada, Ningolgi Sangaida, Amuk Lakserage. Hey, Tonu, Yairipok Lamdamashidi, on Tok na Pajakreda. Yeng lu ba, Maikai Kuding, Ipa the Paje. Fazabani Shilongba, Adungay Nongpok Nintok Pantoibi Yanigi, Nungsi Wari Nungon from Nido, Ibungo Shilongba. Tonu. Aibu, Ining Tau, Gambir Singhana, Yairipok Lamdamashida, Sintap Ibirakpa Sidi, Aigidi, Yamden Laibak, Kwaidagi Pabani. Adubu, Aina Ngakibadi, Shelungba Ingonda, Thambalnu na, Sunya Maghek, Yadriba Shinine. Karigi Yaroi Haibagini Shilongba. Nupi oi badunai kaidana dum tokjaribani. Shilungba Nungsipami Haibada Magi Maraiba Pabani. Sakta Juda, Landa Karimatawa Taba Shilungani. Adugi Shumatakta, Ining Togambir Singhana Pawbada, Shilungmana Haikrabadi, Loire Haidana Lajaribani. Ibungo Shilungba, Amukta Yingview. Ada Thambalnu ga mata lalita ga laklibse. Tonu, ngasi korong nongdi, punam sing aigi, thamoi gi wapam khudingmak, Thambalnu ngaida, phongdok lageda. Thambalnu, ngayak tang wari watai sanakisi, amukta ngaiko. Angamba khoi, Laikai Ibung Ipwasing na ukraga, Lamhenbini Pautok Bikini. Lambi Thadok Piu, Aikoi, Chachakrage. Aduk hak nasu, napal ka gano Thambalnu.
ꯄꯨꯅꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯝꯗꯅ ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯂꯩꯖꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯅꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯆꯟꯃꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ. ꯐꯩ, ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯁꯔꯤꯁꯣ. ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯄꯜ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅꯨ. ꯄꯨꯅꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦꯗꯣ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯣꯍꯟ ꯁꯤꯡ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯎꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯐꯤꯌꯣꯡ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯣꯍꯟ ꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅꯨ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯂꯤꯛꯀꯣꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯣꯍꯟ ꯁꯤꯡ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅꯨ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯩ. ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝ ꯈꯣꯏꯗꯥ ꯃꯇꯧꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯀꯂꯛ ꯃꯤꯍꯧ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯐꯝꯗꯗꯤ ꯇꯥꯁꯣꯅ ꯊꯤꯟꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ. ꯑꯇꯥꯛ ꯑꯐꯣꯡꯅꯩ ꯎꯁꯤꯠꯇꯦ ꯊꯧꯑꯣꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯨꯖꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟꯒꯤ ꯇꯨꯝ ꯁꯥꯅꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯄꯣꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯨꯟꯖꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏꯅꯤ. ꯊꯝꯕꯥꯜꯅꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯋꯥ ꯍꯛꯊꯦꯡ ꯇꯣꯏꯃꯜꯂꯕꯤ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯛꯆ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕꯤꯃꯟ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯩꯌꯣꯟ ꯀꯪꯂꯕꯤ ꯃꯤꯒ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯃꯤꯈꯥ ꯊꯥꯅꯤꯡꯗ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯌꯥꯠ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯕꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯟꯕꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ. ꯌꯥꯏꯔꯤꯄꯣꯛ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯌꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯐꯪꯕ ꯁꯦꯟꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯊꯥꯛꯆꯕꯅꯤ. ꯃꯃꯣꯝꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯅꯨꯖꯥꯅ ꯁꯔꯦ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯩꯇꯥꯖꯅꯕꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯐꯝꯖꯕꯅꯤ. ꯃꯃꯣꯝ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯄꯅ ꯀꯠꯂꯪ ꯃꯤꯁꯧ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯍꯧꯕ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯐꯪꯉꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯄꯣꯠꯐꯝꯗ ꯐꯝꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯁꯤꯡꯖꯥ ꯌꯩꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯤꯛꯅ ꯊꯅꯝꯕꯤ ꯃꯃꯣꯝꯗ ꯊꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯆꯩ ꯉꯥꯡꯗꯕꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯂꯛꯂꯒ ꯆꯩ ꯊꯥꯡꯂꯔꯦ. 이마기 탐발누 루크라비 마짜니네 삐듯 빠듯비 까나 레게 낭기 하간 정비게다바 빰봄 띵비게다바 낭 ඛꯪ드꯭ꯔꯕꯔꯥ ताइबंग पालसिदा अतोनबगी चंगजफम लेते शोलबसिंगबु तुहत्पीबा वारबसिंगबु नमहत्पीबा हाइबसे नंगसे लाइरबी तोलबी लुख्राबी अइना पोकचबनी करिगी साजत हाइना चत्ते वांगांग हाइना ngángते करिगी नंगना हिदो हिरा गारिबा नंगबु मीना सोरोक लेरांग चटप्रा नंगबु मीना कानिंगबा याका काब्रा नोकनिंगबा मी नोक नोकप्रा करी हाइना हाइरसिके कलकपा मिसौ चंगलकले कंजावबगी पोरोल लोलकलेने इबेमा पलेम इमा लैकाईगी पौनिल खोनी नचा करी तौजदे मीना ngángba kaya lobiganu namomna lamket lamhaide masong saudabbi namomni kana leijadabi nachani haiba asi khangna chachabi aini नुराई बेमा थंबालनु नुंसी सक्चानरक्पा कुमजा कुमोन यामलकले ngasidi nuja oibina haki arepa yawa amadi khangjarageni nungsibi pukri khuding tharo thambal satpa matamda nanau aisu pakhang kada lekang thambal oina satcherage pamuba mapu mabu sakhi tham lairang na chom simatang chinjarageni punsigi oina thetpirone loyumba punsi simagi thadok pinuko loyumba thadok laroi nangbu mapok simagi Haish, tonuibo.
Ada lakliba sibu Thambalnu natrane. Mani bungo shilungba. Aduga magi kutta. Kusamna duna nungsi chilok nariba tamba sina kanabu oiriga ba. Punam sing aina mita kraba nupija amana. Atop lamlan ba kanaga nungsi tinlot na ba susay. Punam sing aibu usit na budi matiktok balak nage kangganido. Hay, Mohan Singh, nang aibudi khangidana. Ayhakse, ining thaw gambhir singhagi achan ba manaini ne. Isamak selungba se oiribani. Yairipok maikai asida ina kaira khwaidagi khunba aduga aigi yaka amada laibakna khuru kunba nupani. Khangjai angamba. Khanglabadi haige tau. Nahakna punam sing aina nungsijaribi Thambalnubu thadok patay. Kari wano angamba. Ngamli haiduna pangtak tak pirena. Apam nungsigi mamalbu. Lanthum sana lupa napal lamadi thaunana karam no oifam thokpage. Angambagi wadudi aingonda haigadaba natte. Nuja Thambalnugi mafamda haigadaba wafamni. Punam sing aigi chintakta kumgano. Apaba oiroi. Nangonda hairibasini. Thambalnubu nangna thadokkadabani. Aina hairibasi yani yaroi. Hojimak hayo. Angamba aina yadaba thoklabadi kamdauba. Adu oiragana napunsi adu kimjaba tabane. Hojik sukhan ko matam leiri. Nahak na Thambalnubu thadok labadi. Punam sing na Mohan Singhi marup oigani. Nangi awat pa amatta lehelloy. Maidingo gambhir singagi manakta pusillaga mapugi achan ba manay soidan ohen gani. Pidat padat na hingliba napunsiya daw nungay yaibi marang kay na palhan gani. Selungba aise laira machani hanna yengbuda kana udrabani. Adubu aingonda apamba mihobu uttuna akibo uttuna aigi lengdraba wakhalbu mami samhanbadi natik natte. Haujik mi su sigle Mohan Singh Punam Singh Pangal Chang yengnaba yagani. Hai hai Imagi bema ngasidi ima wa ama haige. Ima na lairabi oirubana icha singbu nabuk than na pijaba sungamdedo. Haujikti nangsu laisa mapung maray phaba haibado oiraredo. Aduna ima na haigadabadi haina singna chalo. Isa na khangariba misak adudi aikhoigumna yamna laire hai. Nangbu waroidrane bema. Ikaigano, ibema, isana nungay ay panalaykibaduni. Imana pamjaribase, ichana wana laybado, imadi yagbangamloy ni ibema. Ima, mahakto, laira macha oijarabasu, mabuksil yamna sengi, hotnaba yamna kalli, nachakarisu waroye ima. Ima, tu, ngasidi tharo yamna khulae. Si yolaga chengwaladi akhoi pukthana chaba yarani ko ima. Ichegi bungo, nangbu yumda kharasu layu kaidawbage. Nonganbadagi numit taba phawba labukta adum lairabadi nasado amatta yararoi. Narakpa tareni nangbo. Aduburi se, aina labukta lairi se, imagi mateng panglini.
Imana kaithel chatpada yonaba tharoi peruk kengoi heklini. Peruk kengoidi isiena su hekli badudi nangdi yamna angang oiri labukta yamna chatkano. Fare fare kadai isana khulakpa tharoido imana ne horen kaithen chatpada yolaklagi aiki ichani di mama aibu yamna ningzabani haujikti isa anina nama aigi mateng panglabanina nama isu wadreda Hoi ma kaithel do yon biruro. Che ngasidi chak ngana thongsi ko ngasai su chak puk thana chadi. Hoi hoi, isiena ngana thongbirage. Ingu laina thabalam, haurei kha pangbada wangbrin khana chawbalam, leisangkom thingel achauba lamlen lalu yangbigi pengba kabi lamdamda thingel achauba kaiduna nak yeta tariba maitai khunja kayagi khungang kaya lupkhre. Mana masing mahai marong loina ngamna tumkhre. San iroi sagol na chingba yumsa kaya lupkhre. Khunja kaya hauduna akan thaudang oiduna thingil thingnaba hotnabada hanna ningkhaire. Waraba taibangna mapu mabu ningsingbagum waraba khunjana laipak ningthau ningsingi. Khunja taranithoigi khunja ahal taranithoi amadi lekai lakpa yauna konung kaduna maidingu ningthau gambir singha ningthaugi sana khuya khada thaudok adugi waram pareng hangatnakhi. Laibaki awaba ubada gambir sing sana khongling laktuna kairiba thingel adubu mityeng tarami. Awaba taraba miyamgi matengsu pirami. Loinana laifamgi thaurangsu tawbirami. Ningthau masa yauna thingel thingnaba laknabasu thingel thingba ngamdre. Wakhal chawba ningthau chamamnarami. Khanfam tawfam khangrabada amaiba amaibi kaukhatuna watanarami. Mamaida mabudau khana chawba wangbrengi maphamda changjari. Lupa konyai hulle sana konyai hulle sarik jomjau paibi langthrai mapup chinbi sarai phingau setpi amaibina laifau phauраklami. Hai namu taibang chawdabi sa leisangkong thingel la chawba lamlen lalu yan bigi pengba kaibi lamdamda thingel la chawba kairiba si yumnak sagai naidribi koloina laije ipakta satjabi leirang koloi minglen laije ipakta satjabi leirang koloi minglen mamaida nu tajabi adugum labi nuja amatang wangbren aibu iratuna saren sangna panda haplabadi thingel na sa khong mara tawhaloi pangi maru chethange thingel uphaigi singchep kalhange leibak mara taphange mahai marong chumhange do hai. Shelungba maibigi laifau asibu kamdaushige. Karamba palem panthauna mamombu sinarakani haibage. Wabiganu iningthau ima maibina laifau piraklaba haibasi ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯆꯅꯨ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ Phare Shelungba amaibina laifau piraklabanina laipak miyamgi awaba yenglaga nuna loibi nuja adu kari lamlenda lay haibadu shagol pau thaduna phangnaba thihallasi. Khangdreda Shelungba karaidabу thigadawribano mainu kawbasu yadaba lainau kawbasu chingdaba khallagabu chamamnaida ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯆꯠꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯖꯥ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯀꯧꯕ ꯃꯔꯩꯇ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯤꯕꯗ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯀꯌꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯌꯥꯗ
Thiba phangdre hangat khrabani. Selungba aida mangairabani. Aina su phangdre haina. Liklai khuya khada hangat luba thok labadi. Ish ningthau sana pukningdi waragani do. Tharo Thambal Tharonu Thambalnu Tonu ibo leire hai leire Atei kana natlamdredana Mitpanda hauba pabu Nakmandana udabagum Lotlamledana Phai khangari Aina phangge tannababu Nuzamana leithokpa Tanadum pare handakki matang asidi Appam khambal kok naba Jingu maning thungja naba Tingen tingbada haptok krasi Hai Ibe mata thotpi Maitai sana pungayol Wangren khana chawbalam Lashang kong tingel dia chawba Pengba kabilamdamda Tingel la chawba kaiduna Laibak miyam awaba tarido Laibak ningthawna Akhang ahay kaukhatlaga Jingu laimang phambada Ningol lakta challabi Koloy minglena Ipak iyaidabu satpi Lairang koloy ga Pangkhak oibi Mamayda Nu tajabi Adugumbi nuja ama Wangrenbu iratlo Tingel tingbangamgani Laipaudi paubiredo Maram masina Laibak miyamna Kannaraga Thambanu Nangonda taredo Adubu Karigumba Punamsing aina haiba Nahakna yarabadi Nujabu Awapamda tahalloy Asumna khak Thokhalloy Kariwano taselungba Angambani haiduna pangtak takpire Adum haina namjabigano nupi masani haiduna Aphaba saduna nauthemba Nuzagi napada hapchaningde Amukta khanko Thambalnu Matam leiri Taibang kana khangdringai Khoidajabi nangbu Taloy singda Janjarage Amuk hanna kananingai matam leite Nuzagi wakhal honglaroi kana leite khanganu Isaw sawna mabungo ama marum thupna leijari Kanaroida Thambalnu Handak imatang asida Punamsing ainattana Laira macha Magumbana Karisu kanbangamloy Ining thawna Nangbu pharuso laklabada Aigi taloy ni haibige Yaibi na thwayadu kanbige Aina haiba yajo Nangi yai phabata oigani Yamna phajana haijari Nachal oibi aihakse Mahaki yathang yaudana Kanagi yawa ingamde Kuina panbiranu lengbikhro Hoi Aroiba oina hairamge Tazo hoi Matamna chiraba tanjada Amuk hanna haijarakano Ining thau sana yathangna Nakhong nakhut punduna Tabu huigangum Lambi lamhangda pubada Nama laira chudat nabi Amadi laira macha mohan singna Kanbang ambra haibado Yengedo Aduga ta selungba Masi masu khangbiyu Selungba natana Ngasigi taibang sida Thambalnu aibu kanbinaba Kana leite haira phawba Nasal oibina thawai kanjanaba Wahay ama phawba haijaroi Madugi mahut Isa itomta thawai thajagani Napal chawbi Thambalnu Kari thoke Yengna bataredana Shalungba Lengsilao Ay nahak pong ayram libani Ining thau Laibaki Angam mathau kayana
Thiba phangdana leirakpi nuja adu narakta satpi leirangum poirou machi amada lotunabu leiramle iningthau leibak asigi yai phanabagidamak nuja mahakpu thiemlage karigumba yadaba matang thoklagana ningthau sana yathangni korau thaktasu kaphade malem leidasu taphade nanayna sarau sinjage nujamabu phanaba leibaki yai phanabagidamaktani sana nongdam tambiganido lainingthau Kari wano asanba. Ahing nung thilanida palem panthawanina numit thagum yenglibi singel lairangum labi nuja mabu palem panthawna yarak loini angamba. aran ahui pumba ngakpiyudo iningthawna ayabada pinabiyo nanay silungbana phananaba sinjage Phare asanba nangna phagani khanbadu tawro. Adubo shelungba lairang hek palubani tingkhang ku yom laba ketuki gi makhongda tangjelin na yetpani khongkap haina thangjaw. Salo asanba namai pakseraklo ningthawai gidi pumnamak nangonda sinarabani. Salo ngamba. Thambalnu taribra Thambalnu mapan langda duktholao ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯣ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯈꯤ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯁꯟ ꯁꯦꯟꯕ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ Ibema Thambalnu ngasi isagi mafamda thokadawriba thawdok asibu karamnabu kangthoklasige. ꯄꯟꯊꯧ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯉꯝꯕ ꯅꯆꯥꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ Imom Thambalnu haurai khabu pangboda wangren khana shawbulam laisang khong thingel kairedo thingel thingbangam laipak miyam wanari ningthaugi manak yaunari amaibi yengboda nuja singda challabi laijanungda satchabi lairang koloi pangkhakpi mamaida nuna tajabi adugumbi nuja matang wangbren iratriba makai thingel thingbangam loi hairi maikai koi na thibada hairiba nuja mahakto imom langlen nattana atai kana leitredo. ꯏꯁ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯤꯡꯉꯦꯜ ꯊꯤꯡꯕꯗ ꯍꯥꯞꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯄꯟꯊꯧ ꯃꯥꯟꯕꯩ ꯄꯟꯁꯤꯡ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯃꯣꯝ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ Imom Thambalnu kaplaganu nang napana kaplabasu ay koy na nang bukan mangamlaro ning thogi saraya thangi singo magi nongdamni nang natoy na kaplaga thamoi puwa yadredo mapu magi kumaini poklabadi nong masoy na sigani thamoi nongum kansilu lengla sinibema ꯑꯉꯝꯕ ꯅꯃꯣꯝꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯈꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯈꯤꯕꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯟ ꯁꯦꯟꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪꯗꯤ ꯅꯃꯣꯝꯅ ꯉꯥꯏꯖꯈꯤꯒꯦꯅꯦ ꯑꯉꯝꯕ ngaiba yaroi ningthaugi yathangni ꯆꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯔꯥ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯁꯤꯒꯦ Imagi mom! Imagi Thambalnu! Ibema,
Kaitel aka akum tauriba miyam nang kangnariba wafam asibo achumbarani imo. Palem ima, namom ayhak ki laibak ase onthong na thina su tamlam khreda ko. Ningthogi manay angamba koy laibak thibi ichabo kari maral layduna yaibi laugadoriba pidat padat pinik khanduna matu sonba thirak libra imom langlen ithadagi setkraga laibak thibi mamana ichagi maina saktuna onna thoina leihoragani thambiramo aigi sabu nakhong paiduna haizarage angamba. Aigi imom pukiba yaroye, aigi imom piba ngamloye. Hera, adumna, nama na sana, kapna duna layrabadi, hayeng pagu loydaroy. Ining thogi sana yatamni, leng na batawsi. Imagi ibungo selong ba? Pukmin na ba na tiyan gumbini? Imom tanawi asibo. Amok na di thambira mo na ibungo. Lukrabi mama ay natana. Han na yung badag kanalay sa drabi. Natyan thambano bu. Minungsi amok na di pibira mo ba ibungo. Amok han na hayag kanaw, kanubi! Hawjikti, natsagi yaibi kanbagi. Matam madu henkre. Palem ima nungsibi, nasabo aroy bayathang pibiro, laibaki awaba koknaba, yaibi thawai ase katcharurage. Nupi oibigi ithongna laibak khangna uthoke. Lukhak konggi leirangna singu khuya yobadi nuzagi laibak phabani. Maitrabak asigi mingchani ne ima. Isemgi ibungo, nahakna palem imabu, themzilau ko ibungo. Che, nang chakhibi yaroy. Che na chakrabadi palhemi ma gaiga matau karam nahi hingogani. Nang chakhiru che. Nang chakhibi yaroy che. Isebu khamlano ibungo. Ipadi masi aina haiba inbani. Kapatoklo imabu nungaina thamlau ko. Ashumna Thambalnu laira khangpoksang kainaramdai oibana ningolgi kada changduna phamjau kolaga kapcharami laining thokuru sidaba ima leimarel sidabi khurumjarure imungdagi thoraklaga dari dagi kumthaduna binda devi khoiramle ingkhol chuthek marida koini yengduna hairang leirang kayasu yengjarami ashumna laira khangpoksang adubu tungoinaramlaga Laibaki yai phanaba khanduna Thambalnu mamadagi aroiba yathang lauraduna ningthaugi angambasing aduga jatkre. Ining thau, nuja adu pujarakle. Ining thaugi nakta changhanjarakpa yagadra. Shelungba Masana lakpa yarabi imom shakpi nujado magi singlau uningtre ningthawai gi nakta amuk pushillak laganu imom gi shaktam mubada thamoi puba yararoi laipak ki damak phanaba irad thauram kaidana nangna pangjaro Ashumna Thambalnu Laibaki yai phanabagi damakta nungsirabi mama lukhrabi amadi manau nupabu thadoklamduna thingel thingnabagi damakta kapna ningthaugi manai singa punna laklami aduga amaromdana phatraba punam sing Thambalnu bu magi taloi oisi hanjin haijababu Thambalnu na yaba kauba leitrabada magi oiba phangnaroidabagi saru sijakhibana henadum phare khalladuna
ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯂꯛ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ Hai bema nungsibi, pakang thawai oiribi, wanglen mikup amatang di ngairam ko. Ipa-ipal pumnamak, athapada aibu kauduna chelakliba pakhang asi, nuja aigi chanabani. Isumlangi ngauduna aigi khungul lirakle, Thambalnu inak yauraktingai, nuja yaibi katkrage. Pakhang na aigi itungda, kaina wakal na ngauduna, yaibi mangi thauranglabasu, leipak na mabu kanbiyu ko. Asi hairamduna, Thambalnu, pankairiba mapham aduda, makhut ani lonaduna, ithak ipomlakta lupkre. Ithat irau tapthakre, lairiba miyamna Thambalnugidamak lei khuzop kacharami. Mohan Singh chensilai, leibak miyamna mabu phazilami. Leibak miyam, aibu thado o, ai karisu taujaroi. Khabam lakpa marup loi, phajai ko nangi tausil. Leipaki ai panaba khanbada, pukchel tingba nahaktani. Nahaki pukchel ubada, thagat taba ngamdre. Leipaki awaba kongnaba, nangi thawin sil ubada, nungai reda marup loi. Aina nangbu thagatli. Marup ki khudo loi naba, pana hairang kharadang pujarakle. Adubu lairaba aigi itauda, leibak miyam na chingnakre. Aibu amukta thadok halu kaidawbage. Leibak miyam pumnamak mahakpu thado. Lao marup, chet na buko na si. Thambalnu, mikup amatang di ngairam ko. Mataw asumna, Thambalnu na thawai thakrabada, nungshi masung langi, Mohan Singh na launam tawba, mabukjil sengdraba punam singbu, hatok lamlaba matung, Thambalnu na lukriba, turil aduta chongthaduna, Mohan Singh thawai thakirami.